Good evening, Sierra Leoneans. Dis na Dawda Black Kamara. A de bring dis ripɔt in response to wetin apin tide na Freetown Correctional Centre na Pademba Road, we wi ɔl no se na di only prizin headquarters wi gɛt na Freetown, Pademba Road Maximum Prison. Di tin we apin tide, di burning of dɛn quarters dɛn de, di killing of dɛn inmates dɛn de, believe you me, na a job done by the SLPP. Na tin we dɛn plan. Di only tin we dɛn nɔ sɔksid pan, dat nɔ sɔksid fɔ kil the likes of Paulo Conteh, Albert George Williams, Daramy and Koita and the rest of them. Because the plan was, dis na di rizin we Lawrence Lahai Leema bin de go de ɔl dis BM10 ɛn nɛt fɔ go sɛt dis plan. Dat wɛn dis tin de apin, we dɛn go bɔn, riot tek ples, dɛn intend lɛk na brok dɛn brok. Se dɛn pipul ya fɔ mi kɔmɔt na do, lɛk di wan dɛn we a mɛnshɔn, Paulo, Albert George Williams, Koita ɛn Daramy, if dɛn bin lɛk kɔmɔt na do, dɛn fɔ opin faya pan dɛn. Dɛn kil dɛn, dɛn dɛn se na during the riots dɛn kil dɛn. But God so good dat dɛn ste usay dɛn de til ɛvritin dɔn, dɛn go de naw, dɛn go pul dɛn kɔmɔt. Na a plan done by SLPP. Lɛ ɛnibɔdi nɔ tek am ɛni ɔda we. Na dɛn du am, na dɛn arenj di pipul dɛn we fɔ bɔn di ples ɛn disayd we dɛn fɔ bɔn ɛn lɛ riot de. This is simple. Look the response, right? Wetin state guards, Maada Bio in yon military personnel, in bodyguard dɛn, wetin na dɛn yon de fɔ lɛf fɔ gayd di State Lodge ɛn rɔn go Pademba Road fɔ go opin faya ɛn de kil? Tells you simple fact dat na tin we dɛn plan, na dɛn orchestrate ɛvritin, but the deal backfire. The deal was, like I say, fɔ kil Paulo Conteh, Albert George Williams, and Daramy and the rest, Koita, in the name of di brok we dɛn brok Pademba Road, the riots, because of that, exchange of firing, mek dɛn gay dɛn de day. Lɛ nobɔdi nɔ ful una, lɛ dɛn nɔ distract una attention. Na dɛnsɛf sɛf plan am. Wi gɛt di facts, wi gɛt di findings, wi no ɛvritin we apin. Dis, di edman pan dis tin ya na Lahai Lawrence Leema. Na in na di edman we orchestrate ɛvritin. Na in na di master planner. But like I said, i fel. I fel. Di wan ol wɔl de wach dɛn. Wi si lɛk Germany ɛn ɔda kɔntri dɛn dɔn bigin withdraw dɛn sɔpɔt na Sierra Leone. Na bikɔs ɔf dɛn human rights violations ya ɛn di tin dɛn we dɛn de du na di kɔntri. The guys are not straightforward. So a jɔs se lɛ a bring dis shɔt vidio to una, lɛ pipul dɛn nɔ panik, lɛ dɛn no se na dɛn gay ya, na dɛn dɔn dɛn tin ya, ɛn wi no, wi de wach dɛn, wi de monitor dɛn, ɛn wi de sɛn dɛn complaints ya to di international bɔdi, lɛ dɛnsɛf de no se yɛs, these are the things we de apin na di kɔntri de tide. A tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Once more, Dawda Black, United States of America, Las Vegas, Nevada. Good evening, Sierra Leoneans. Dis na Dawda Black Kamara. A de bring dis ripɔt in response to wetin apin tide na Freetown Correctional Centre na Pademba Road, we wi ɔl no se na di only prison headquarters we wi gɛt na Freetown, Pademba Road Maximum Prison. Di tin we apin tide, di burning of dɛn quarters dɛn de, di killing of dɛn inmates dɛn de, believe you me, na a job done by the SLPP. Na tin we dɛn plan. Di only tin we dɛn nɔ sɔksid pan, dat nɔ sɔksid fɔ kil the likes of Paulo Conteh, Albert George Williams, Daramy and Koita and the rest of them. Because the plan was, dis na di rizin we Lawrence Lahai Leema bin de go de ɔl dis BM10 ɛn nɛt fɔ go sɛt dis plan. Dat wɛn dis tin de apin, we dɛn go bɔn, riot tek ples, dɛn intend lɛk na brok dɛn brok. Se dɛn pipul ya fɔ mi kɔmɔt na do, lɛk di wan dɛn we a mɛnshɔn, Paulo, Albert George Williams, Koita and Daramy, if dɛn bin lɛk kɔmɔt na do, dɛn fɔ opin faya pan dɛn. Dɛn kil dɛn, dɛn dɛn se na during the riots dɛn kil dɛn. But God so good dat dɛn ste usay dɛn de til ɛvritin dɔn, dɛn go de naw, dɛn go pul dɛn kɔmɔt. Na a plan done by SLPP. Lɛ ɛnibɔdi nɔ tek am ɛni ɔda we. Na dɛn du am, na dɛn arenj di pipul dɛn we fɔ bɔn di ples ɛn disayd we dɛn fɔ bɔn ɛn lɛ rayɔt de. This is simple. Luk di rispɔns, rayt? Wetin state guards, Maada Bio in yon military personnel, in bodyguard dɛn, wetin na di yon de fɔ lɛf fɔ gayd di State Lodge ɛn rɔn go Pademba Road fɔ go opin firing de kil tells you simple fact that na tin we dɛn plan, na dɛn orchestrate ɛvritin, bɔt di dil backfire. The deal was, like I say, fɔ kil Paolo Conteh, Albert George Williams, and Daramy and the rest, Koita, in the name of di brek we dɛn brek Pademba Road, the riots because of that, exchange of firing, mek dɛn gay dɛn de day. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful una, lɛ dɛn nɔ distract una atɛnshɔn. Na dɛnsɛf sɛf plan am. Wi gɛt di facts, wi gɛt di findings, wi no ɛvritin we apin. Dis, di edman pan dis tin ya na Lahai Lawrence Leema. Na in na di edman we orchestrate ɛvritin. Na in na di master planner. But like I said, i fel. I fel. Di wan ol wɔl de wach dɛn. Wi si lɛk Germany ɛn ɔda kɔntri dɛn dɔn bigin withdraw dɛn sɔpɔt na Sierra Leone. Na bikɔs ɔf di human rights violations ya ɛn di tin dɛn we dɛn de du na di kɔntri. The guys are not straightforward. So a jɔs se lɛ a bring dis shɔt vidio to una, lɛ pipul dɛn nɔ panik, lɛ dɛn no se na dɛn gay ya, na dɛn dɔn dɛn tin ya, ɛn wi no, wi de wach dɛn, wi de monitor dɛn, ɛn wi de sɛn dɛn complaints ya to di international bɔdi, lɛ dɛnsɛf de no se yɛs, these are the things we de apin na di kɔntri day to day. A tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. Once more, Dauda Black, United States of America, Las Vegas, Nevada. Good evening, Sierra Leoneans. Dis na Dauda Black Kamara. A de bring dis ripɔt in response to wetin apin tide na Freetown Correctional Center na Pademba Road, we wi ɔl no se na di onli prizin headquarters we wi gɛt na Freetown, Pademba Road Maximum Prison. Di tin we apin tide, the burning of dɛn quarters dɛn de, the killing of dɛn inmates dɛn de, believe you me, na a job done by the SLPP. Na tin we dɛn plan. Di onli tin we dɛn nɔ sɔksid pan, dat nɔ sɔksid fɔ kil the likes of Paolo Conteh, Albert George Williams, Daramy and Koita and the rest of them. Because the plan was, dis na di rizin we Lawrence Lahai Leema bin de go de ɔl dis BM10 ɛn nɛt fɔ go sɛt dis plan. Dat we dis tin de apin, we dɛn go bɔn, riot tek ples, dɛn intɛnd lɛk na brok dɛn brok. Se dɛn pipul ya frɔm i kɔmɔt na do, lɛk di wan dɛn we a mɛnshɔn, Paolo, Albert George Williams, Koita ɛn Daramy, if dɛn bin lɛk kɔmɔt na do, dɛn fɔ opin faya pan dɛn. Dɛn kil dɛn, dɔn dɛn se na during the riots dɛn kil dɛn. But God so good dat dɛn ste usay dɛn de te ɛvritin dɔn, dɛn go de naw, dɛn go pul dɛn kɔmɔt. Na a plan done by SLPP. Lɛ ɛnibɔdi nɔ tek am ɛni ɔda we. Na dɛn du am, na dɛn arenj di pipul dɛn we fɔ bɔn di ples ɛn disayd we dɛn fɔ bɔn ɛn lɛ rayɔt de. This is simple. Luk di rispɔns, rayt? Wetin state guards, Maada Bio in yon military personnel, in bodyguard dɛn, wetin na dɛn yon de fɔ lɛf fɔ gayd di State Lodge ɛn rɔn go Pademba Road fɔ go opin firing de kil tells you simple fact that na tin we dɛn plan, na dɛn orchestrate ɛvritin, bɔt di dil backfire. The deal was, like I say, fɔ kil Paolo Conteh, Albert George Williams, and Daramy and the rest, Koita, in the name of di brek we dɛn brek Pademba Road, the riots because of that, exchange of firing, mek dɛn gay dɛn de day. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful una, lɛ dɛn nɔ distract una atɛnshɔn. Na dɛnsɛf sɛf plan am. Wi gɛt di facts, wi gɛt di findings, wi no ɛvritin we apin. Dis, di edman pan dis tin ya na Lahai Lawrence Leema. Na in na di edman we orchestrate ɛvritin. Na in na di master planner. But like I said, i fel. I fel. Di wan ol wɔl de wach dɛn. Wi si lɛk Germany ɛn ɔda kɔntri dɛn dɔn bigin withdraw dɛn sɔpɔt na Sierra Leone. Na bikɔs ɔf dɛn human rights violations ya ɛn di tin dɛn we dɛn de du na di kɔntri. The guys are not straightforward. So a jɔs se lɛ a bring dis shɔt vidio to una, lɛ pipul dɛn nɔ panik, lɛ dɛn no se na dɛn gay ya, na dɛn dɔn dɛn tin ya, ɛn wi no, wi de wach dɛn, wi de monitor dɛn, ɛn wi de sɛn dɛn complaints ya to di intanashɔnal bɔdi, lɛ dɛnsɛf de no se yɛs, these are the things we de apin na di kɔntri de to de. A tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki once more, Dawda Black, United States of America, Las Vegas, Nevada.